Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yaumil ma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan adalah setengah daripada wasiatnya radhiyallahu anhu, yaitu sebagaimana wasiatnya guru-guru tariqat Samaniyah dan ulama-ulama kepada murid-muridnya. Jadi wasiat ini adalah tanda si guru sayang kepada murid. Tanda sayangnya guru kepada murid, lalu mewasiati dan menasihati. Karena yang dimaksud dengan nasihat iradatul khair lil khair, menghendaki keselamatan dan keberuntungan dan kebaikan kepada orang lain. Jadi kalau orang beri duit lawan kita, siapa ada? Ya kah? Dan itu pun kadang-kadang nangaran duit kada situ sini tak pakai, bisa kaina dan bisa tebulirit. Tapi kalau nya guru melajari ilmu langsung dirasuk, tak pakai di otak, di hati dan sebagainya. Apalagi bicara masalah ilmu nang arahnya kepada kebaikan hati, itu langsung kita. Jika ibarat guru melajari sabar, sabar itu langsung kau dirasuk, ya kah? Kau dirasuk, kawan dipakai langsungnya, kau dipakai. Jika melajari syukur langsung kau dipakai. Itu. Jadi kalau kita dikasih orang, diberi orang duit, belum tentu terpakai. Bisa jadi tabulirit tadi. Ujar orang Jepang tuh takipai. Bisa jadi. Dan manfaatnya pulang wasiat dan nasihat ini bukan hanya di dalam dunia kita rasakan, di kubur dan seterusnya, yakni adalah di akhirat. Jadi dunia sampai ke akhirat. Itulah kenapa kita bedanya antara kebaikan guru dengan nanglah. Kalau nang lain kan bebatas, kalau kebaikan guru tadi sampai ke akhirat itu. Nah, buktinya nasihat dan wasiat. Mudahan hati kita mau menerimalah, mudahan kita termasuk hati yang dilembutkan oleh Allah. Karena apabila hati lembut, maka semua nasihat dan wasiat akan dapat diterima. Sebagaimana tanah, bilanya tanah itu lembek, ya kah? Kubui banyak seember segayung aja kan rasap kada rasap. Tapi apa namun amun nang dikubui di batu, nang dikubui ini batu bipe anu buah ya, kalau kira-kira sedrum rasap lah, apalagi biasa. Nah jadi maha jatakan mudahan hati kita dilembutkan oleh Allah, sehingga dengan lembutnya hati semua wasiat itu akan dapat diterima. Rasapnya wasiat nasihat itu yang kadang-kadang cara guru-guru tuh beda-beda untuk melembutkan hati muridnya. Ada dengan jalan di Mamai Sidin dulu, ada jalan nakar Deherani Sidin, macam-macam cara-cara guru-guru itu supaya melembutkan ini tadi. Jadi menghilangkan parajuannya, menghilangkan paanggapannya, menghilangkan cepat tersinggungnya. Itu dulu nang dikikis. Karena selama ada nang parajuan, paanggapan, penyarikan, itu barat ilmu tadi masuk barat. Diumpamakan seperti batu. Nggih. Coba di dalam Quran itu pian, hati nang karas itu diumpamakan Tuhan seperti batu, kada seperti besi. Kenapa sebabnya? Jadi diumpamakan seperti batu, bukan seperti besi.
Kira-kira karas besi kah karas batu kah? Pohon. Ya lah. Nah, coba kalau besi dapatnya api napa? Lama. Tapi kalau batu kada. Itu batu. Itu dang diumpamakan kenapa? Jadi hati manusia yang keras itu diumpamakan Tuhan seperti batu karena berat untuk melembutkannya itu. Kalau besi kan kawajai masurung ke api napa? Lintoknya sudah lama sudah besi tadi. Mudahan berkat orang-orang yang hatinya bersih kita diberasihakan juga. Mudah-mudahan berkat napa orang yang hatinya lembut kita dilembutakan juga, mudah-mudahan. Jadi kalau nasihat dihadapkan kepada hati yang keras, nasihat papadah mauidhah, ya kah? Apabila dihadapkan dengan hati yang keras seperti seng rabit dijahit lawan jarum. Kira-kira apa? Jarumnya nang patah. Itu biasa nang sameta. Jadi apabila nasihat wasiat diarahkan dihadapkan kepada hati nang karas tadi patah ini. Makanya mahajatakan lembut dulu. Itu. Ya nang kita banyaki salawat dulu, banyaki istighfar dulu. Itu adalah kiat-kiat cara-cara untuk melembutkan hati kita. Begaul lawan orang penyabar itu ya juga memaraki orang nang hidupnya sabar, ridho. Nah itu adalah cara-cara untuk melembutkan hati kita. Bakawal lawan bubuhan sidin tadi. Gitu. Jadi diantaranya apa jar? Wa usika bitauqiril fuqara wal fuqaha wa hamalatil Qur'an wa bisalamatis sadri wa samahatin nafsi wa sakhawatil yadi wa bashashatil wajhi wa bajlin nada wa kaffil adha wa safhi wa tarkil khusumati wa tarkit tam'i wa bil i'timadi fi qada'il hawaiji 'ala Allah ta'ala fa innahu la yudhi'u man awwala 'alaihi wa alla tarjua an-najata illa bis-sidqi wa la tarjua al-wusula ila Allah ta'ala illa bittiba'i sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa la tazunna annaka afdalu min ahadin bal la tara li nafsika wujudan wa kullu man yatatawalu alayka bin namimati wal hasadi tufawwid amrahu ilallah wa la tatakallaf fi daf'i shiddatin bihimmatika fa inna min masyayikhi hadhihi tariqah al-aliyah rijalan tatadaku ay tataharraku bihimamihimul jibal fa in sya'u af'alu maddatal fasadi biqudratillahi ta'ala bi asra'i ma yakunu wallahu alam. Artinya jadi ujar guru-guru jasidin ujar abah guru mawasiati kepada murid-muridnya, guru-guru tariqat, guru-guru hakikat, ringkasnya guru-guru yang menghendaki orang-orang lain itu selamat dunia dan akhirat. Guru-guru yang menghendaki murid-muridnya itu bahagia dunia dan akhirat. Ini diantaranya wasiat mereka. Di antara wasiat. Aku wasiatkan kepadamu satu. Pertama adalah menghormati
ulama-ulama tasawuf dan ulama fiqih dan ulama-ulama Al-Quran. Itu yang pertama, menghormati mereka, memuliakan mereka, minimalnya jangan memusuhi, minimalnya jangan menjahati, itu minimalnya sudah. Artinya paling kada, bahasa kita paling kada benar, jangan memusuhi, jangan menjahati kepada mereka. Amun kita kada kawa menghormati, karena ujar Nabi kita, man akramal ulama faqad akramani. Siapakah nang memuliakan ulama, bebujuran nah Nabi inya itu memuliakan akan daku. Jadi jalan memuliakan Rasulullah adalah memuliakan ulama. Karena nang disampaikan oleh ulama dari siapa? Dari Rasulullah. Jadi ulama-ulama itu kaki tangannya Rasulullah. Ulama-ulama itu adalah mereka itu pembantunya Rasulullah. Kan jaka ibarat dokter itu biasa ada kalau pembantunya. Siapa pembantunya itu siapa? Asisten atau siapa lagi? Puan perawat kah? Nah, perawat-perawat ada yang menggantikan ulas tilam, ya kalau ada yang apa ngarannya, yang manuakan makanan, ada yang manuakan enposnya menggantikan, itu kan mengarnya kaki tangan dokter, ya kah? Nah, itu ngarnya kaki tangan dokter. Ya nang nini, ya kah? Nih ujar siapa? Ujar bukan perawat dokter, pian boleh kada aja ini aku di sini aja. Ya kah? Aku di sini aja nyaman, aku di sini. Napa banyak nang malaya layani, ada nang menyuapi. Nggih. Amun di rumah aku izin gawe sorongonan. Malah aku bilangnya di rumah aur-aur di mamai kai. Ini kada paham semalaman itu berapa. Sangkan ini aku gratis. Kada hendak bulik. Ada si kai sama itu juga disuruh bulik oleh dokter kada akun. Kenapa aku nyaman di sini? Kenapa perawat nyopi aku aja. Nah, ini kayaknya kayak jablay. Nyaman aku aja kayak di mana di rumah sakit sini ya Allah. Bah, kena hendak kejedeng digendeng oleh perawat. Wah, kayak jablay itu maksudnya. Kada hendak bulik sedikit. Di rumah di mama ini juga aku jadi. Nah, jadi Rasulullah itu punya kaki tangan. Siapa kaki tangan Rasulullah? Ulama nang membantu sidin di dalam menjalankan agama, meneruskan pengajian-pengajian. Jadi pengajian itu milik Rasulullah. Ulama-ulama itu nang menyambungkan. Jadi Rasulullah tuh ya memantau aja lah kita, santai sidin. Karena banyak bisi ulama kaki tangan ini nang meneruskan gawian sidin. Untuk apa? Kadang ngalih kemaslahatan umat. Ya kan? Sama pa umat ni para kelawan Tuhan, sama pa umat ini maasi lawan Tuhan, sama pa umat ini taat dengan hukum Tuhan. Itu aja. Kada ada apa-apa. Itu maka al ulama habibullah, makanya ulama itu kekasih Allah. Kenapa? Sebab itu tadi kebaikan sidin tadi tuh melajariakan kita.
Jadi siapa aja Nabi menghormati, memuliakan ulama, sesungguhnya babujuran inya tuh memuliakan akan dako. Siapa memuliakan akan dako, maka sama dia memuliakan Allah. Siapa memuliakan Allah, jelas-jelas wadahnya surga. Udah nanti kita ditambah-tambah cinta lawan guru-guru kita, ya Allah. Nang mereka itu bujur-bujur siang malam pikiran hendak membagusakan kita, ya Allah, meluruskan kita supaya ihdinas siratal mustaqim, pamandiran ihdinas siratal mustaqim, penglihatan ihdinas siratal mustaqim, pendengaran ihdinas siratal mustaqim, perhatiannya pun ihdinas siratal mustaqim. Arti ihdinas siratal penuh dengan hidayah Allah, petunjuk Allah. Nggih. Merenovasi kita, merenovasi. Jangan nang padas-padas ampih, nang padas-padas manis, nang pina masam-masam ampih manis, nang pina pahit-pahit itu nang dirobah sidin lo, dirobah begama membujurakan itu tadi. Nang dibujurakan nih lagi ya kalau yang punya mengerti, nah senang benar punya kada mengerti, mereka kanak juga tahu dirinya tasilahu, begitu ingin mengerti surungnya aja, tak nang kanak-kanak kada mengerti, pak urutan tinjaknya, pak urutan ludahinya, ya Allah, pak urutan kadang-kadang tempelengnya, karena inya belum mengerti, nah sama itu. Jadi seumat ini apabila mengerti, luar biasa terima kasihnya kepada ulama. Tapi bila nya kada mengerti, ulama dianggapnya adalah penghalangnya. Ya kah? Ulama dianggapnya adalah kenapa? Dianggapnya penghalang tuh bang sudah daripada keinginan inya. Nauzubillah min dzalik. Mudah nanti kita dibagusakan Allah inilah. Itu. Nah, jadi wasiat yang pertama ini tadi, hormati jasidin ulama. Karena Rasulullah SAW telah bersabda, ujar Nabi kita, laisa minna du hasadin, bukan, salah ulang. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yaqir kabirana wa lam ya'rif bihaqqi alimina. Bukan ummatunda lagi, naudzubillah men. Nabi kada mengakui siapa ya? Bukan golongan kita, bukan bubuhan kita lagi, siapa? Nang anum-anum kada hormat lawan nang Tuhan. Nah, nggih. Malam yarham saghirana, yang pertama adalah nang Tuhan kada maras lawan nang anum. Nang Tuhan kada mau kakurang lebih lawan nang anum. Nah, jadi apabila terjadi itu khawatirnya Nabi kada mengakui umat. Kuitan kada mau kurang lebih lawan anak buah. Mintuha kada mau kurang lebih lawan minanto. Nang kakak kada mau kurang lebih lawan nang ading. Ya kah? Nang sugih kada mau kurang lebih lawan nang miskin. Bos kada mau kurang lebih lawan anak buah, karyawan karyawati. Ya kah? Pegawai kada mau kurang lebih lawan bawahannya. Itulah. Pejabat kada mau kurang lebih lawan rakyat. Jadi nang Tuha kada mau kurang lebih lawan nang kada maras. Kada maras itu. Amun sudah terjadi kada maras itu biar apa lagi sarabanya digawi kada. Nah kan papalingan kada maras napa, papalingan kada maras napa, kejam, bengis, ganas. Nah itu nang laki kurang lebih lawan nang bini. Hakon lah besi laki kurang lebih. Kenapa tertawa? Anu pangnya waya kurang waya lebih. Itu nang jadi kira hakon. Nah itu. Kemudian ujar Nabi kita,
walam yuwaqir kabirana nang anum kada hormat lawan nang tuha, ya kah? Kada memuliakan, kada menghormati, kada menghargai anak, kada menghargai lawan kuitan, kada hormat, ya kah? Cuek. Minanto kada menghargai lawan mintuha, cuek. Apa gawe mintuha? Lok gue. Nah ya amdah, ya Allah, nafsi. Nah ini Nabi Muhammad kadang mengakui sebagai umat sidin. Sama apa mintuha hendak mendukung, sama apa mintuha hendak sayang. Ada pernah pian orang ini adalah ya berapa orang, alhamdulillah berapa orang nang apa bahasa kita kejadian gitu nah, atau khilaf dan sebagainya. Nggih. Karena ini minanto disayangi oleh mintuha, habis-habisan mintuha tadi memperjuangkan. Karena anaknya si mintuha ini tadi baulah dapur MBG pulang. Dapur hanyar, paham lah dapur hanyar. Nah, artinya babini anom. Wow, malih bener. Kada paham aja teh lakonnya. Jadi nang anak nih karena babini anom, karena ini minanto bisa mengambil hati mintuha, nang ngaran mintuha habis-habisan membela anak apa membela minanto. Banyak kejadian, banyak nang sameta. Tapi apabila minanto coek lawan mintuha, ya kah? Apabila minanto kada tahu-tahu lawan mintuha, apabila minanto kada hormat ta'zim kepada mintuha, apa kabar? Tuh nang bunga kada satangkai, kambang kada satang. Nah artinya banyak aja lagi. Gara-gara itu tadi. Karena apa? Kada bisa mengambil hati. Itu bisa mengambil hati. Ini nang harus dapat diperhatikan itu nah. Jadi misalnya kita nila bisi anak babinian, nah itu pang tadi kita memadahi ikam bagus-bagus lon mintuha, ya kah? Amun ikam nakai bagus lon dia ko wajar aja, tapi nang penting mintuha dibagusi, diparaki, ipar dirakati, karena di situ kena dukungan, di situ kena perlindungan, dukungan dan perlindungan dan bantuan. Tapi apabila kita tepang tadi mintuha rasa madu bungolnya, asal bantu aku aja. Itu umahnya, itu abahnya. Nah, itu ngarannya bilanya menyokolahkan anak terlalu pintar. Nah itu ada orang menyokolahkan anak itu saya kira paham dan mengerti. Asalnya sudah kaulun bicarakan antara pintar lawan paham. Sekolah umum itu menghasilkan pintar, kalau sekolah agama menghasilkan mengar. Nah itu tuh kita bukan menghina umum kada, cuma itu hasilnya. Pian bisi cucu karena ini sekolah apa tadi umum, TK biasa, SD, sekalinya kehilangan duit inya begulung menangis, nah hilang. Jadi ujar nang nenek cok kenapa cok jadi begulung-gulung anu nih aja hilang duit ulun 5.000, jadi nenek undang ganti 10.000, ujar masih dia menangis begulung-gulung kenapa jadi ini jaka kada hilang jadi 15.000 bungo jadi ini jaka kada hilang dah kada bare han dipintarinya paninian. Tapi kalaunya cucu neng TK Al-Quran, ya lah sekolah madrasah, pondok dan sebagainya,
Nah ini mengerti kayaknya gini ulun belum perlu jual lagi. Nah padahal ini hendak mengganti kayaknya gini aja kayaknya belum hendak belanja kayaknya ulun minta ulun pian kutiakan dulu. Nah itu mengerti ngarannya, paham ngarannya. Doakanlah anak-anak ulun dan akan di pondok mudah dapat ilmu manfaat, mudahan jadi anak soleh berataan inggih ya sekurang-kurangnya anak soleh, dan mudah-mudahan menjadi ulamaul amilin amiluhum bi ilmihim, ma'amalakan dengan ilmu mereka, mudahan jadi berataan lah jadi orang soleh. Doakan bener nang di pondok, kasihan nyata pisah kuitan ya kah, kasihan nih ya macam-macam itu. Bah, artinya apa tekadnya dan usahanya tadi berhasil dapat ilmu warisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Nah jadi sesuruhan hormat ta'zim memuliakan kepada atasannya, kepada bosnya, majikannya. Ya kah? Sama apa caranya? Nyaman jaka kada sidin maadakan gawian lawan diaku, jaka kada sidin memberi gawian lawan diaku, aku kada begawi. Sama apa hendak beri makan nih biniku anakku, berkat ada bos majikan-majikan nang hakun ambil aku sebagai pegawainya, sebagai karyawan-karyawatinya. Nah jadi di situ caranya untuk hormat, di situ caranya untuk memuliakan nang di atas tadi, karena diancam oleh Nabi tadi ya, kalau diancam oleh sidin nang anum kada hormat lawan nang Tuhan. Kita terima kasih jalan pejabat-pejabat kita, lawan pegawai-pegawai kita nyaman listrik ya, kalau coba mensing pajak-pajak pian ya, kalau sama apa haratan apa artinya tuh nggih, haratan maaf di dalam WC, sedangkan banyu ini harus menarik pakai listrik, mati listriknya apa kabar? Nggak ada abut dalam WC, ganda menggandah ya Allah. Jadi listriknya stabil, normal, ledingnya normal, alhamdulillah itu. Ya harapan mudahan kawat harus tuh membayari ya Allah saja, biarkan ada tapi perejekian tapi kawat harus ya cukup aja, hendak kenapa aja kawat harus itu aja. Ya kalau maras kita lawan wenang keamanan, polisinya, tentaranya, menjaga kampung kita, menjaga daerah kita, menjaga supaya jangan ada nang pemberontak dan sebagainya. Ya kalau alhamdulillah, nah itu terima kasih bana kita wenang segala macam angkatan-angkatan tuh ya Allah, angkatan daratnya, angkatan udaranya, angkatan lautnya, macam-macam itu buannya tuh menjagakan daerah-daerah kita supaya jangan ada serangan Israel. Wannya tenang maju bedolo mun kita nih, wanila maju. Nah, menang alat sok linjing. Mana ada sasirok. Terima kasih kita jadi nang di bawah hormat lawan nang tuh dan Tuhan. Apalagi orang nang jadi presiden umat yang besamut otak kalau gampang nang menyambati, nang mengirim surat kaleng macam-macam bah ada gampang-gampang angge barat pian guring itu seharusnya ngalih ban aturannya guring berat guring pian kenapa ya waktu sini kada gampang gitu orang jadi presiden besamut bin otak, kita jadi rakyat ini apa ada nyaman benar ya kah, nyaman benar nang mahiri kadada karena nang dihiri kadada juga. Nyaman, jadi harus kita hormat kepada nang tatuha pada kita ya kalau itu
nang bini hormat kepada nang laki. Karena apa? Coba lalakian biang, ya Allah bakalah terus lu nang bini bujur kada inggih bakalah jaka pakaian kira-kira larang nang laki kah larang nang bini kah bini inggih ringkasnya ongkos banyak babinian kah banyak lalakian kah banyak babina hakon aja bakalah jaka pupur sagan siapa coba kan nang laki makai coba HP gen kadang-kadang HP nang bini Samsung nang laki Samsung nang pina belah pina pecah jadi hakun aja nang laki mengalah coba bian siang malam sore pagi panas hujan turun mencarikan nang bini ya Allah sampai muha tuh leletad ada bapak boleh kena nang laki store aja kan coba kada apa-apa. Nah itu kita memandang kebaikan-kebaikannya, si bini memandang kebaikan laki. Itu artinya nang pintangan mau bakalah tuh nah bakalah enggih bakalah si laki sama itu juga memandang kebaikan bini ya Allah kan ada kebaikan bini nang laki itu kada kawa membalas kada kawa menuruti apakah itu memberi anak. Nah itu kebaikan bini kepada si laki memberi anak. Ada rata dengar lelakian beranak kada ada itu anak itu investasi di akhirat. Ayo jadi ujar si laki aku sangat berterima kasih kepada biniku karena ingin memberi ini saham sagan akan datangnya di dalam dunia gini kadang-kadang anak buah kita kan bisa membalas kebaikan kawitan apalagi di akhirat sembahyangnya dapat kita di dalam kubur iya kah hingga puasa anak buah dapat kita dalam kubur hadir majelis kita dapat kita di dalam kubur kita di dalam kuburna anak kita hadir majelis pengajian dapat terus nek dapat terus kalau percaya coba bedul mati bian alhamdulillah ujar siapa Rasulullah madakan investasi. Nah jadi di situ nangaran si laki tadi memandang kebaikan si bini nang kada kawa dituruti kada kawa dibalas nang luar biasa. Nah itu misalnya nah jadi sama Rasulullah tuh adil sedin nang anom disuruh hormat nang Tuhan disuruh sayang. Nah kemudian yang ketiga walam ya'rif bihaqqi alimina. Nah ya ini tadi bukan golongan kita bukan bubuhan kami lagi ujar Nabi na'udzubillah siapa orang yang tidak mengenal haknya ulama. Nah apa maksudnya ya cuek kada peduli dengan mereka itu. Makanya minimalnya tadi jangan memusuhi. Nah itu minimalnya jangan memusuhi. Walam ya'rif bihaqqi alimina tidak mengenal hak mereka. Padahal kita semua aman, tenang, nyaman. Siapa sebabnya? Ulama. Jika kada ulama nang melajari akhlak bagaimana keadaan? Di rumah aja gini dulu, mun kada ada belajar akhlak, nang bini kada ada akhlak, kada belajar akhlak, nang laki kada belajar akhlak. Yo, enggih, bata tawakan, nang bini menok piring, nang laki menok cangkir. Na'udzubillah men, enggih, ujar nang laki bungol, ujar nang laki tolol. Ya Allah sama apa nih tuh? Sudah. Ujar nang abah bangsat, ujar nang anak nyawa kurang ajar aja.
Sama apa itu sudah rumah tangga memang sama itu nah. Tanpa ada didikan moral, tanpa ada didikan akhlak, naudzubillah, naudzubillah. Karena tidak sama sekali pemasukan di akal, di otak, di perasaan, di hati. Nah, naudzubillah. Kan kita mendengar kabar nang berita di medsos sosial, berapa banyak nang kuitan dibunuh oleh nang anak bujur kada? Coba sudahnya nang mamamai, sudahnya nang mamusui, sudahnya nang menanggur, sudahnya nang memutus makinnya. Itu karena apa? Krisis akhlak. Jadi yang mendamaikan ada rem. Kenapa anak nek bagus? Karena ada remnya, rem. Bagus lawan kuitan tadi, ya kah? Enggak, santainya. Coba jakanya kada ada rem. Bah ringkasnya kuitan digasnya terus, ya kah? Sehingga kuitan itu takutan lawan si anak. Kenapa? Anaknya ini tadi, sifatnya ini tadi, akhlaknya. Naudzubillah min dzalik. Mudahan Allah menjadikan anak-anak kita yang saleh. Mudahan anak-anak kita diampuni oleh Allah. Mudahan nang kada bagus dirubah kepada yang bagus, nang sudah bagus lebih bagus. Mudahan ya kah berkat ulama, berkat dzurriyyatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang disucikan oleh Allah. Itu. Makanya Al-Quran mengatakan walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Jikalau tidak dengan sebab ulama, mana ada iman yang sempurna. Jikalau tidak ada ulama, mana bisa takwa. Kita punya pejabat yang baik, mengamalkan Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa, dua, kemanusiaan yang adil dan nang tikas dua nih kan dulu nah. Pejabatnya adil dan beradab, sosial. Waduh, rakyat. Nggih. Pejabatnya, pegawainya, pengusahanya, kemanusiaan yang adil dan beradab. Waduh, luar biasa. Fakir miskinnya kada lagi nang jadi maling, kada ada. Fakir miskinnya kada ada lagi nang judi dan sebagainya. Kenapa? Pengusahanya beradil dan beradab. Itu. Beradil dan beradab. Itu. Di mana dapat adil beradab tuh? Di ulama andaknya. Pejabat tadi kenapa jadi adil beradab? Ulama yang menyetelnya. Jadi pejabatnya, pengusahanya ma'asilon, ulama sampai sana. Lalu makmur, lalu sejahtera. Itu. Ya nang dalam Quran walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Nang di langit kekayaan, kurnia, rahmat kami turunkan ya Tuhan. Subhanallah. Nang di bumi ya kah, itu akan kami keluarkan, kami serahkan. Nah itu hasil bumi bagus terus. Maka bilangnya hasil bumi bagus terus, harga apa? Murah. Enggak, bagus terusnya. Hasil tambang bagus terus. Tambang minyak solarnya, minyak bensinnya, minyak gasnya bagus berataan. Akhirnya apa? Murah. Lalu rakyat makmur, sejahtera. Karena apa? Nang penghuni buminya ini tadi beriman bertakwa, kemanusiaan yang adil dan beradab atas dasar ketuhanan yang Maha Esa. Selesai. Pejabatnya tuh mengamalkan Pancasila, pejabat tuh wali. Inggih, pengusaha mengamalkan Pancasila jadi wali. Dengan agama Pancasila pian. Inggih. Kita aja nah sebagai mamaluan abah ya Allah dirinya melaksanakan keadilan apa tadi kemanusiaan yang adil dan sama pak anak buah kita ya. Hah? Kita sebagai ibu rumah tangga, kita sebagai kuitan kepada anak kita mengamalkan Pancasila tadi, kemanusiaan yang adil dan beradab. Beradab kita, arti beradab itu menulusakan hak inya,
melaksanakan kewajiban kita kepada inya. Kira-kira anak kita tuh apa ya? Umma sayangnya lawan kita, malah pinaga garingan kita takutan bener, mudahan panjang umur pian. Nah ya, kenapa kita termasuk kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, ini model sama nang di sekolahan ini. Nggih, malah ano dosen menghadapi buwan apa? Mahasiswa. Nggih. Nggih. Karena Pancasila itu diambil daripada Al-Qur'an ya, karena Al-Qur'an itu seperti lautan. Nah itu seperti lautan. Sedangkan apa? Pancasila itu seperti mutiaranya. Nah itu diambil daripada lautan tadi juga. Subhanallah. Nah itu pangnang Nabi tadi kadang mengakui seseorang itu menjadi umat sidin karena dia tidak peduli dengan ulama. Nang mana ulama itu maulah bagus rakyat, maulah bagus nang lain-lainnya. Ya Allah, mah rakyatnya ini kada liar, rakyat ini kada kejam, rakyat ini kada, nah pengalnya telah model. Kalau bahasa Banjarnya itu kan hamuk badung, kenapa aja kita modal ya liar juga itu. Jadi si rakyat bisa menjadi jinak. Siapa yang menjinakkan? Ulama dengan akhlakul karimah. Ya Allah, makanya ujar Nabi kita, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Dijinakakan kita dengan akhlak, dijinakakan dengan ilmu. Jadi adem itu, ada rem itu, ada rem. Jadi cocok aja orang-orang yang tidak peduli itu tidak diakui Nabi sebagai umatnya. Naudzubillah. Ulama kada minta bari ya kah? Karena ulama bisi Tuhan Allah. Ulama kada minta kasihi, ulama bisi Tuhan Allah. Ulama kada minta dukung, ulama bisi Tuhan Allah. Kada minta hormati, kada minta macam-macam, karena kaya batinnya dengan Allah. Walaupun kada dibari, walaupun kada diherani, walaupun dicueki, walaupun kada jadi bisi Allah, sudah bisi Allah. Ulama kada gampang-gampang, hatinya selalu ta'alluqnya, kaitannya, sangkutannya, hubungannya dengan Allah. Itu cuma kita sebagai umat, sebagai rakyat harus itu. Nah, lalu bagaimana caranya? Ambil akhlaknya, ambil ilmunya, ambil ditauladani segala apa yang ada padanya. Itu haknya tuh diantaranya. Mudahan Allah beri taufik lawan kita lah. Nah ini tadi wasiat abah guru yang pertama, dan bukan sidin aja, sidin seluruh ulama-ulama mewasiati akan rakyat dan umat dan muridnya adalah hormati ulama, hormati mereka. Itu hormati. Karena apa? Kita serabaan nyaman, aman, selamat karena sidin di dalamnya ada yang menjadi perannya tuh sidin. Nggih, Mbah tadi kita lihat berkat laki kita dijinakkan dengan akhlak bagus, jaka tata bahasa lawan bini bagus, nang asal bahari pina bungol macam-macam tolol gonggong sambatan lun bini, imbah dapat ulama, imbah dapat guru, imbah guru melajari, nah ada perubahan. Nang si bini sama itu juga ikam nyawa lawan si laki nih, imbah baguru ampeh baulun bapian, nah ada perubahan. Anak-anak kita sama itu juga, yang lah nang asal kia nang toh ha ajar ya lah. Itu aja sahutannya, ha ajar. Imbah sekolah, imbah belajar pun tak bagus ngarannya.
ada perubahan. Nah itu nang maulah jinak nih, itu adalah ilmu. Ini nang maulah jinak itu adalah guru. Apakah guru itu di sekolah? Makanya itu nang rajin di sekolah kan, di TK ya kah, di SD atau SMP atau yang sederajat, sanawiyah dan sebagainya. Itu di situ ada pelajaran akhlak. Itu. Namun apa aja kita ukurannya aja kada banyak gitu nah. Tapi kalau sekolah agama banyak banyak akhlaknya, tarancaknya di situ. Tarancak bilanya tarancak namanya bagus jaka ibarat rancak menservis rem tuh rancak diservis lalu akhirnya bagus kada. Nah amun jarang diservis, nah itu nang bisa kebobolan tuh, itu bisa blong dan sebagainya. Besi itu punya rancak jadi apa dibanam akhirnya lamah, akhirnya lembut, kawat dibentuk si besi tadi kawat dibentuk tinggi, kawat dibentuk hendak baulah napa keris kawat, hendak baulah utas kawat, hendak baulah napa aja kawat, karena ini sudah lembut, karenanya sudah lemah lalu mudah diputar-putar, diatur-atur. Seperti itu juga nangaran diri kita nih manusia, apabila rancak akhlak nang masuk insya Allah akan mempengaruhi hati, artinya merubah, ingin merenovasi diri kita. Mudahan kita ya kah nang bagus ditambah nang bagus, nang kada bagus mudahan dirubah Allah menjadi bagus, hingga semuanya kita mencapai husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Ulun sarumahan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal wabil khusus kepada keluarga, jiran, tetangga, dan mudah-mudahan kita semua umat Nabi Muhammad diberi taubat dan nasuha, diberi istiqomah di dalam ilmu ibadah hingga mencapai husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah. Masya Allah la quwwata illa billah. Taqabbalallahu minkum